Go. Start. Lilipan mo daw yung ilong ni Laika. Ano? First word. First word, okay. Bu. Bugtong. Wala pa. Ay, wala pa. Bu. Lak. Bulak. Lak. Bulaklak. Yes, Ay! perfect. Sar. Sarsado. Sar. Shark. Ay, may English pala yan. Sar. Sar. Di. Nas. Shucks. Pass. Ga. Ka. Ba. Pa. Oh, alitap-tap. Ga. Ano? Ga. Palaka. Wala pa. Ga. Paka. Wala pa. Ga. Pala desisyon ka. Lapis. Ga. Pass. Bu. Lak. Bulak. Bul. Bulakbol. Yes, perfect. Ga. Gam. Ba. Kapal. Ga. Kapal. Sino? Ga. Gam. Ba. Isa ka pa. Ga. Gam. Ba. Kasabay. Sino? Ga. Gam. Ba. Pass. Na. Itak. Sino? Na. Ka. Pag. Takarama. May word ba yun? Wait lang. Nakakapag. Wait lang. Teka. Nakakapag. Kabag. Mali itong word mo dahil nakakapagpagabag to eh. Ano ba yung Bible verse ba yan? Nakaba. Ito na lang. Change yun lang. Walang German sa... Okay. Walang mga ganun. Ngo. Mako. Hindi oh. Mako. Ngo. Baso. Ngo. Barong. Ngo. Paro. Ngo. Palo. Sino? Palo. Ngo. Pako. Hindi. Hindi. Ngo. Ay, teka, walang music. Paano? Paano? Paro. Bukid. Ngo. Paano? Ngo. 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 Piano no? Hmm. Piano no? Ngo. Ngo. Asa pa yung hindi na ano? Sige, pa next. Ga. La. Ga. Ka. Gam. Kasap. Ba. Kasapa. Gam. Ba. Kasap. Kasala. Gam. Kalap. Ba. Kalapate. Ay. Gagamba. Gagamba. Perfect. Nakuha ba niya yung sardinas? Okay na. Tardy. Ay, English na. Tordillo. Sardinas. Sardinas. Tirintas. Tardy. Sardinas. Perfect. Pilipino pa rin pala talaga ako. Tawang-tawa siya eh.